Tori Amakwana. korora sakobera omogaso oyo igoro aye. Omogaso? Omogaso tata iga agosomete ekero omogaso ogoaka okoraba. Okoraba igo otagete koraba? Okoraba eh, Koraba kwaba. ngogotu ore. Ochi, ochi. Ah, lakini Lasima nkorigi kwa- momura oria ominto oria Babro omonene, nkai bono kwamorora gochia kwamorora gagoeta iga. Babro? Inche ase ore amo Pablo, Pablo omonyene onye gotete onyemonyore, morigie ase ebibanda bire, ebibanda iga Bibanda ase ki? ase abasubati bare Igo iga. siku hizi na ebibanda ase Abang'ina aba abasubati? abang'ina kwanza. Tagongora nki eki Abang'ina. bono gwateba ng'a ase abasubati? Eeh ase abang'ina bare. Aya momura ominto takobera ase abang'ina. Taeta ansanche nonya na na naeta ansanche ntwarenge nere kwanza. Naeta? Eh, Igo ebibanda. bono omorigi gochia ebibanda moino aria? Ebibanda moino aria ase abang'ina bare. Igo bono naye nonya gotigara iga iga bono omogaso oyo. Ah, Rispa, ng'aki? Mbuyande, inki bono ogocha gwakora mwane kwanya goeta korwa ekebanda magega, inki otagoetera monto na chicustomer chiria? Naanchete kwomana. Aa, inche tabia eye tintageti. Oh, Onye kwanza- gwacha ekebanda kiane okware goeta inki togoeta korwa motwe otenene onye gwachete kogora egento gwachire kogora. Ah, kwanza nacha ompromote. Aa, ntageti mang'ana ago nchomete baba. By the way nakomisire that's why naye nachire iga. Naki okomisi bono? Okomisi ninki? Bono naki okoba omo Kwana na esauti inki gwacha gokora mega aye ekebanda kiane. Kwagoseirwe. Ah, tintageti binto Tarang'a ebi ritunda ande. Ritunda nabo ase eng'encho nigo egasi nachete gokora iga iga, ritunda erimo Ah, fifty. eri ndiri ntobo. Ritunda fifty. Ng'a erikobwekaine. Nice one. Mbutore eri. Fifteen. Gose nabo okong'akanera. Ah. Sawa ntaye karanta to tomanye gokwana baadaye ekero narire. Rigoso omanyete obwate Pablo chi naende. Noroche? Tiga ngotebie iga, rero ebe ritang'ani naende riria omwaka. Ekero ogocha ekebanda kiane, gwatenena motwe iga. Kwaigure? Ekero gwatenenire motwe iga aria, kwagora egento otagete korwa ororo. Tari lazima oete korwa mega, gose tari lazima oete koriera amatunda amaya. Kwarosire kwomana? Teba egento gwacha koruma, teki makasiriko na monto one inche. Bethe bethe nkomiseti walai, ngwetana are. Nakorora korwa morogoro. Inki bono ogoseka? Nakomiss nache. Okomiss buna ng'o bono? Igo omwana oyo. Richibo ngai ogochia kwamoira. Igo ngocha aroro. Inche yaya tata togocha gotosareria mwana oria iga Igo iga. omwana Nomanyete oyio lakini obogima ngocha- twamorendeire omwana Igo oria. omwana oyio ngocha are osoka naende chisimi ngoakirwe are sana. Osoka gose naye ogochia kwamosokia bono otagete koruka bono otagete gotuma, oake waniitia ogende bono otebe ng'a bono tari aye. Inche mwana oyio nanye. Karue aye gwaiswereire, tikwanya komorora Nonya naende gwa. esimi nimbwate inche, nonya nimaete komi kotumeka esimi. Gotumete ng'ai kwamomanyire? Inche mwana oyio nonya tiri omwana oyio, Aya. omwana oyio Aya, ntete akore aya, bono esukuru kende buya nkiya iga, ogontebia bono. momonsomeri buya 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 buya, ache Tokomosomeria aye, alafu tokomosomeria, Eh. oche omokorie enyangi. Ee bono naye gwachire, Ekerisia. tokomosomeria omoire ekerisia intwe seito ntomaete gochikerisia. Eh, alifaa Omwana tata. oria kwamosareria sana nomanyete ng'a esukuru naki esukuru tari gokora nonye esukuru tata tataeti masomo ninche imotebie bono Akare naye tokoboka nonye saa kumi na mbili gwakora ekundi Gwateba rende gwakirwe esimi. kwarasoma. Bono inche Chisimi akogamba nonye oyo omogorera timaeti namoboria, agantebia ng'a inche esimi ninche ngotebia aye lakini ninyebwate. Igo naye ogochia kwasaria omwana oria ochi bono nki ogo yaani nabo igo tototakereti amaya Inche lakini. ochie mwakere esimi na simi ki omwana oyio osarekire. Ase Osareka ki eng'encho eke botuko ngai kwamoirete bono bono ontebie ekeene kogontebia ekeene rirorio ntoigwane. Mpaka Botuko botuko. aa botuko ngai mwarenge nere rende emanye. Omanyete mbuya amanye juu namorendire omwana oria twamorendire sana. Nomanyete chisese tobwate buna chire chimbe nchiri gotaka abageni, kwanza baria bagocha botuko ndete omwana obande esese emorome ekenama, obo nki nkoeresa? Nki nkoeresa omwana obande ng'a moche monyore mambia ng'a ochia amoirete iga akaromwa, nki ndache koeresa? Ee bono gwachakire goteba ng'a chisese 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 gese gokomoboria. Inche mwana Ng'a oyio inche, nanye kobera nere omwana inche oyio ng'ende osaete. moconnect bono omotebi ng'a bono, aye buna ore form two iga bono, ntagete nkobogori nkoire ochi nagokoria enyangi, atige esukuru. Obogima obo yaani nkwenda narigamora Kwang'igwa natema, lakini, tiga gontebia kwang'igwa. aye nki ngokoigwa naende, nki ngokoigwa. Gose Esukuru gwantebia nkoigwa otete kwaraye, ng'ire esukuru. Chanel. Yaani esukuru gose nagotebia ng'a ki Tondama ako- omaete aye. nateba akore esukuru, Tondama rende akore tondama. esukuru tomanye kwenda aria mwa father amotebi ng'a ki ere iga na iga, father atobekerere okoboko Karua ekerisia aye aria, okonya gontebia okoboko omwana oria obekererwe naende kwandamire ng'a tinakaigure esukuru, kere ntakaigure esukuru kanga nimbwate omwana oria nyomba iga are nkorenda. Gose naki nkogotebia ng'aki aye bono ase eng'encho naye oro Tiga omorende aria omondendere buya iga akore Kwanza esukuru. totakeire konya Naki bono kwasama motwe yane aye ntige. more bwa abanto bande more gose Yaani ng'aki omwana oria twatemire twachaka buya Pablo ominto akwenda, ogende ochie gosaberera ochie gotema gokora egasi chikondo tomosomi mh, nachia konya kwabusera abanto, ng'a bono nore iga iga ng'a bono naye gwachire otagete komoira ekirisia omokori enyangi eh, Abanto bande otagete komoira ekirisia bono ekirisia omokori enyangi, omwana o form two aye nkwachiete nonye na esukuru togotiga asome, gose nago nakong'aini. Intwe twasomete Ah. 844 system e- eye Gwasomete na- eye ya- ya- yayenire bono Kere bono gwa- bas o- o- iga aria oko explore naki ekio mberete oji Ee bono bono omosani e- e- iga aria ase kwa o- ogosoma kabisa Kere omwana gwaso- oria ntete omo- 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 omorende buya omwana oria abe omo- omwana omoitongo eh, omwana omuya omwa omwana omuya kabisa Naki ngomorenda tokoenda aria mwa father ngotebia omwana nere oyo nya- nya- Naende tori gosoka nosoka bono gontebia ng'a Mokwenda ase Father oigwete ngonya gokorera ande ng'a ngomosaria ore, lakini ngonya gonterera ore ng'a omoire ase Father. Sukuru ki eye bono aye gwasomete lakini? Aye tiga tata. Rora buna kwagoteire omogaso, oikaranse iga gose norore ebisagane bia abande iga iga bigwete abana abasinini bare chisukuru, ochake kobatebia aye baba naki mbuya ore, ochake gosaria buna oyominto kwamochakeire. Nomanyete omoi omwana oria ndiatige tu, kang'ana eh. Kang'ana namorendire nkaga aria ntabwati baibori lakini ngotema namorenda. Nomanyete erieta okomisa engirimienti, okomisa moka omonyene. Mokang'o bono. Nomanyete ng'a ninyomirwe. Oria bono omosacha ogoteba? Aye naye omosacha bono, na gochiera ombekerete ekebanda aye inki orankore? Egento nkere kere aria mbangete ng'a ninkobeke buya aye. Aha, labda ogende nge oroche aye. Ntaeti inche by the way inche moka omonyene, amasikani tokoega moka omonyene aye. Labda unanikosea nkongosera ore bwana. Inche otete nsarigu korwa bwane? Ki ngosarigu korwa bwane ng'ai ngochi na omwana? Timbwati momura orare mwana taiyo. Hakuna, yaya. Aye oreng'aine momura omonto omoke. Ng'ai toreng'aine nere. Hakuna we ni mtoto kwangu, tiga egosoria, aye na omwana gaki Pablo. Aye na Lakini- omwana. lakini aye Ase nabo. otoraikani Ase eng'encho. aa aa. Omanyete Na omwana, naende omanyete amasikani nkobwati are bono ng'ai goi ng'aki kwarengereretie mpaka gwachaka bono omisetie okorete ki, nonyorete ndi rituko okomisi bono. nonyorete rituko ritang'ani twakwancha nari riri riokwenda gochiroche maate aria. Nagokaneti minto inche tindi gokora inche moka omonyene. Igo, eng'encho nere nkoigwa ekero tore naye, omanyete mbare mbare motongeire mobe. Nomosacha one aigwe ng'aki ekero tore nere, Araigwe, onyare taiyo, gokoigwa igo. taiyo. Yaya, Ege- yaya, egerada, tiga egosoria aye esibetie erada ya omonto taiyo ogocha. Bono, Ecustomer ninche ndaa, bono ninche arakobora, ndikere. ecustomer ing'aa iga erache korwa iga abwo, eigwe. Gekoigwa ng'aki ekoba. Akonti ararabera. Gaki abana ba rero. Igo ngotebi, oroche, inche chiplan nchire mbwate naye oboke mine, egento ogokora, ogwancha tokore amang'ana aya. Kora iga Barbara, mbura ne ritunda riakoreta gose tari roro? Ritunda rindusie korwa ng'umbu ng'iche mpaka ase igoro eritunda, Igo nki akoreta? naye kwandeta. Ogoseka ki? Tiga nchoe ching'ende echi baba chinkonyere aba. Tiga narakoboria, igo neri tari ritunda riakoreta kebanda? Ritunda korwa Ninche ng'umbu aria nakoreta, matunda tiga taiyo? narakoboria, oroche oranyenderera konya gontebia ebinto ebio ase nagontebia, ecustomer eng'ao geche iga iga, eigu nemanyete ng'a ninyomirwe eh, egende echiete ya omosacha one, ng'aki ngokora? Bono abwo togochiesa nse gaki. Naki togochiesa nse gaki? Igo, igo, nimbwate emipango, omanyete egento egento ore ready gontegerera. Yaya baba inche ninyomire. Nimplaneti. Ekero inche nanyomire naende ning'isanegete nabwo one. Kwana ng'ora rende abwo. Yaya inche na omonto ong'isanegete nabo nkwoga omaete, nabo nkwansa goaka nonye na echinduruma iga inki okora ekebanda kiane ntae nkong'ibera goacha. Tintagete, inche na omo am married. Ntaete bono rero ontebi Igo bono. kwarora ng'a ochi timbwati inche, inche ochi timbwati besa, omwana oyio nere naye naye oranyare komorenda inche tinkomorenda nchera ende yonsi eh. Chomorende Na bono rende omwana oria tiga akine buya iga omwana omuya kabisa iga, akine aria twende ekerisia, ntebi bishop ng'aki, nere oyo. Aye Kwarorire? bono emekoni eye yonsi Pablo omino, nigo Pa- Pablo omino abe best man korwa magega, Pablo kwarorire? nere nabo agogotebia Abeke igo ng'a esuti. bono Twende nanchire aria- morete mokore enyangi. Tote bishop ng'aki bono aro- a- a- nonya aba banchire, to- tokore no- nomorembe. Aya, Bono bono. aye orarete nki nki Tiga rende porocho ndakobori, ah, neyaki tiga rende ndakobori, ekobi ogocha kuoni, oirereee. Bishop rende abatinge enyangi omanyete tindako understand. Yaya tonsike Ngosigete tonye sana. ndiongsika kanga tocheti kong'iga that's being unfair to Bono me. ekero wanchete omonto gese I'm gochi married, I kwamotebia. have a family. Alafu bono inche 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 Bono aye toncharetie. noredi konyema mpaka omwana one? Naki ngochi gotebia omwana one mama oyo tata omino omonyi aye gose nabo obwekaine brother ya mama. Bono kwamanyire ng'aki ntete gokora kwanza. Bono aye ogokana otaramanya kende. Bono inki otete gokora? Teba ng'a. Ntete Teba ng'a kobabanga nao. aye na omwana oo, gese omwana oyomo bieka obwate. Ng'aki okombanga bono? Bono ori nansinye korenda. Aye aye noirete Juzi juzi tama. ochire esukuru, oetire gochia gochia esukuru ka chianga chitabogete bobe. Intwe ntoisanegete na obogima bwaito. No, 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 no. Omanyete once riria narwete para, omosacha oyo nachorete naisanegete nere and that's all. I think I'm happy. Igo, igo. Omosacha one inche gaki by the way mbuyande, inche goicha ndagere ndare inche na ninya kora Inki- nanya gotara buna nagotara inche I Onya don't koria care. esukuma rioka rora korwa Nere onsigete by the way sukuma is kwanyomete very kore sweet. buya ero buna gwachake korea. Ah ah bono nayotete gochi kombioki bono onete. Please karate. Aye nonetete? Aye nonetete? Bo- bo- Bono oche buna ore. Bono inche nkonosi Bono naye. nobwate nonye ebesa ogochiera nore nyonsi ochi ko ochi oigingere chinderwe. E- ene eluku. Eluku ninki? Ekorokwa eluku. Mago ebinto buna ebi tokomanya ekero bore na mageto. Tokomanya. Hey, wacha nikwambie tiga nkotebie Mageto is the best man in this world. The best. The best okoria Nomanyete the omokungu, best? omoigore The best means ekebanda. the best. Eke abakungu bakobeka na ebibanda bagokora. I'm happy. Happy. What matters most, I'm happy. Nomanyete happiness bori? Ai, mimi obogima bwane I'm happy. I think I'm so happy. Yaani nonye ndiri okorora abakungu buna aye ebinto bagokorerwa na abasacha babo, tanto tori konya gontebia igoro ya Mageto. Aye yaya, Mageto is the best man ever, onduseti seito, akang'akanera obong'ombe, agochire onyoririe omwana, ong'eire oboremo, ong'eire akang'ombe, omba ombangeire ekebanda nkore. I'm I'm Ebesa happy. eria ebesa eria aonete oboremo ngesi chiarire, ngesi nachio akong'ainerete. Nchirae. Inde sure ekio naki kwabwateti, bagokora oite amanoti make igo.